Molweni ndinamkela kwezaseTV ngesixhosa. UNtombela usaqhubeka bethuna nokuthi uSibongile wenza amanyalo odwa eThekwini. Tata kaSibongile uyidlulisile ifowuni kumalume uba naye azibonele le foto. Umalume lowo vele wakhwaza kweva wonke umuntu esithi hey nguye nyhani. Uvuma ke khange akwazi ukuqhubeka eme, uvele wahamba. uSibongile uyile kuye wambamba ezama ukucacisa kodwa akathethi. Udidi uvele nje wemka ngenxa yokuphoxeka. Akalalanga ke kwakhe uvuma, udeli uWaredi uyazama ukumfowunela akamfumani. Uyatsho ke uSibongile uba ngekungcono uba uyatsho uba usafe apho akhoyo. Kuthe kusenjalo ke kwatsho inokho emnyango kanti kungena umalume ozomkroba before aye emsebenzini. Uthe kodwa kuzawuqhubeka amkhangele nasemalanga. Udeliwe umphoxile ke ethi uzokhangela utywala wena ayikho nje enye into ozoyifuna apha ngoba uhlulekile kukumkhangela lo mntu izolo. Uphikile ke umalume ethi ungabuza nalapha kwintandokazi. Utsho uSibongile ke sathi uSibongile uthe sathi kodwa wathi umunina makathule yonke le nto yenzeka apho yenzeka ngenxa yakhe. Wathi ke azakalinga alahleke nje umyeni wakhe uzolahleka naye. Uxolisile ke uSibongile uthe esathi uyatya ke wathi udeliwe utya kanjani tata kungamazi uba uphi. Wayeka ke uSibongile ukutya shame. Umalume ke uthe sahamba ke sithi emsebenzini wayibona imoto ipakile phantsi komthi othile. Wehla ke wathi xa efika ke ufika ujangase ulele emotweni. Umgcwalisele ke umalume esithi yena kufanele uba usemsebenzini njengangoku kodwa yena ubhizi ukhangelana naye. Abatshana bakhe bakhathazekile ngaye nodade wabo kanti umenzisa u-up and down umkhangelisa yena upholile ulele apha. Ujangase uthe ke ubuthunywe ngubani uba ukhathazeke ngam. Umalume uthe akabhekele ufuna uqhuba le moto. Ungenile ke wabhekela nyhani kujangase wangena waqhutywa nguye ke imoto bahamba. KwaDlamini uPhetheni ukhathazekile ngabasebenzi bakhe ubhize uNomfundo emxelela ke uba apha kukho idrama oko. Xa engengofuna ukuhamba kukho otoyitoyayo, xa kungenjalo kukho oncamisana nonyana wakhe. Abanye baneedimands nje ezingaqhelekanga, akazi naye uba kwenzeka nobuza kuNomfundo uba yintoni endingayenza. uNomfundo ke uthe naye izinto ngokubona kwakhe azisafani nakuqala. uPhetheni ucele umbono wakhe ke uba bangenzani okanye akabaphethanga kakuhle na. uNomfundo uthe uzothetha ke nabo eve uba bangenzani. uPhetheni ke umncomile ke uNomfundo ethi yena ungcono akafani nabanye aba. Bayile ke kubasebenzi bebuza ke uba xa becinga ingayintoni abangayenza babe happy. Hayi ke uThuli waphendula kuqala ngelithi ucela basiwe eMauritius once a year. uMomvi uthe yena angavuya ukuba kungake kusiwe abantwana babo kwi-private schools. uNeli yena ucele uba ngeviki basebenze nje iintsuku eziyi-4 ezinye baphumle ngoba basebenza kanzima kakhulu bayayidinga into yoba baphumle. uNomfundo ke noPhetheni bebemile bothusa zizo zonke izinto zithethwa apha. Ude wabuza uNomfundo uba kanti niyaphambana na. uPhetheni akazi noba makathini, umane ejongana noNomfundo nje ethetha naye ngamehlo. Baye babashiya ke babuya ke nento ethi uzobenzisa i-competition. Umsebenzi owinileyo uzofumana i-5,000 rand qho ngenyanga. Hayi ke bebengavuyi bebhantsana ke oThuli noNeli. Kwathiwa ke bazothi wafahlana ngo-2,000 rand we-groceries aphinde futhi abase kwi-Thai massage ke. Hayi ke uThuli ke bulele ke wabe secacisela abanye kuba bazomasajwa njengabantu baseThailand ke phaa. Wabashiya ke uMedem xa ehamba wenze into esabuhaganyana nje apha kuNomfundo. Bashiyeka ke bengavuyi bethi hey umbonile uMedem unwabile befuna nokukunika ihug. So kumnandi kunjeya. Uvelephi ke uncokola noAsanda emsebenzini ethi akazi noba ku-right na ukumxelela ngeendaba zakhe ngoba kaloku ucinga uba uzawuhlekisa ngayo. uAsanda umxelele ke uba uyazi uba babuye bangavani. So umbalisele ke uba akahlelanga kakuhle ke nguZakes uyamhlukumeza. uAsanda uthe hey makazicingele futhi acingele nomntwana. If esahleli phaa uZakes angambulela nokumbulala. Umcebise ngoba ke aye emapoliseni. Uyile ke usise emapoliseni apho acetyiswe nje ngoba makenze i-protection order. Amkhaphile ke amapolisa ukuyolanda umntana nempahla. Wothukile ke uZakes isisenzo ethi
uVelephi yayibaxa yonke le nto ngoba nguye omhlukumezileyo phaa. Ebabuza ukuba lo muntu uyanixelela uba undenze ndakhulisa umntana ongenguwam. Amapolisa ke akayajongana kodwa abe sesithi, bhuti, siyabaqhelela abantu abafana nawe, njengangoku sisi, khawulezisa sihambeni sithathe okwakho. Wabepakisha kuVelephi ehamba. Ufikile ke umalume nemoto epipiza ke ngokungathi kubuywa eGoli. uSibongile ke uthe sevuya ke ethi, baba utatakhe wamphoxa ke ethi makakamxeke okanye ohlukane naye uDeliwe. Wayothuka ke le nto esithi hayi bujangase, ubashiye beme apho ke ujangase. Ujangase akafuni nokutya ke. uDeliwe umxelele ukuba uSibongile usemncinci usazozenza zonke ezi zinto zenziwa ngabanye abantwana. uJangase uvele wathi, so ufuna ukundixelela uba nawe usengumntwana wawumonqolozana nabafana. Bathe besathetha ke kwangena uNtombela ethi uzofaka i-order yemilimili kuba kaloku isimo sisazoba nzima ngoku ngoba obondlayo ubuyile eThekwini and bayayidinga inkxaso yakhe. Uqhubekile ke nokubadilela esithi ubengazi uba angaze yena uVuma yenze le nto yokuthengisa ngeentombi zakhe ngathi zii-mixed portions. uDeliwe uvele wamgxotha ke ethi hayi phuma kwam wemkake. Baye baba ne-meeting ke late. uVuma ke uthe hayi uzokeme kancinci ngale kaVelephi into nomkhwenyana, bazoqala ngale kaSibongile into. Uthe ke useyithathile ke i-decision yoba uSibongile akasabuyeli eThekwini. Ubengacenga ke uSibongile wathi makathethe noDeliwe. uDeliwe unqinile wathi hayi Sibongile umtatakho unyanisile. Wabe sebuyela kuthi kuba hayi kodwa Jangase ndiyacela sungasose simpanishe ngolu hlobo, umntana makaphindele eThekwini, amathuba omsebenzi maninzi phaya. Kanti kunzima ukufumana umsebenzi kweli cala. Udade uthe isithunzi sam kuyo yonke le nto nithi siphi. uSibongile uthe ngeke aphinde eThekwini. uSibongile uthe iyacela ngeke iphinde yenzeke yonke le nto, bekuyimistake. utatakhe umkhumbuze ngemini owayefike nokwenza ngemoto enkulu phethwe negrosari ethi ufunda naye. Wathi usazophinda uqhubeka uxoke. Uthe ke kuyacaca ukuba imfundo ayisabalulekanga kuye. uSibongile uthe isabalulekile. Wathi kulungile ke xa kunjalo uzozofunda apha eXhopo College. Hayi ke uSibongile kuvele kwahlwa emini waguqa ngamadolo ecela amaxolo emcenga utatakhe. Watatakhe no. Kubi ke kuSibongile, ziyamkhalela bethuna, asazi ke uba iyaphi. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.